Il Carneval d'Ancòi di Giacomo Floriani Una volta il Carneval dei nostri noni l'era una vera festa d'allegria, piena de mascherade e de vilioni e de zene cargai dell'ovaria. L'era una festa amata de velade, de scherzi allegri e nasi piazzaroi, de polche, de furlane e de balade, certo meglio di quelle che ghean coi. Adesso il Carneval l'è una miseria, la furlana l'è vecchia come un cuco, se non mi ne la polca l'è in seria, ne ha rischio di ciappar del mamaluco. Le mascherade non le va il puncorno, i vilioni i devent acciari e strazi. Altro che invece, quasi sempre intorno, se vede entra la zent dei bei paiazzi.